Belai kheno kutung kothoma kasai phaikha, panchayat chongmari jeswk agugwi pharer pharer aswkno tongphlamo nukjagwi tongo. Tabuk khe bwta buphayung se kwrwngnwi political bodolno chajakma bai un twinai walailai bulai da. Obo tei haino kothoma kasai phaikha, Kailashahar erani PS bai khobjak Khaurabil Gram Panchayat amchaio. Patimao phayung bujagwi nokhuti sakham nogo kwlaijak. Tai patimung rwgwi nai khoroktamni mungwi erani PS o mamla boksingjak. Patimung rwgwi saimankha Khaurabil Gram Panchayat ni number ward o tongnai Kamal Hussain Chaudhary tai Zakir Hussain Chaudhary. Borok bwta buphayung, borok ba khlaio. Kami khungsao tongphano kwrwngnwi political party bai kwrwngjak tongma bai borok kwthalai malaiya. Borokni nok hachal hachal khe tangwi jani jani nukhung hukhung khajak. Bulaima twi sana thangkha hwnkhe Kamal Hussain Chaudhary ni bihik Gorima Begum sai khna rwkha. Lai thanai salba swkang borokni pun mangni kwmamani sabo tlangkha togwi bo manliya. Phiyaba tini kwraksa 30 July ni sarik phasing achomsa khe nugwi mankha borokni kwmamani pun mangnwi bini bwta Zakir Hussain ni nogo. Abo koktwma manwi bini buphayung Kamal Hussain Chaudhary bwta okrani nogo pun naina thangkhe bwta okra Zakir Hussain, bwta okrani bihik bini bubaswi Fahima Begum tai bubaina Tofazol Hussain bai khe pal pal khe romwi buinai sak derai rijakha. Abo simi eko bumani logi logi bini yago tongma mobile bo haino segwi najakha. Obo tei hai hwnwi kok sisakha bujaknai Kamal Hussain Chaudhary ni bihik Gorima Begum. Belai kheno bujakma bai sak hamya wngwi nai bono dodro khe Unakoti hakhor sakham nogo tlang thanjakha. Tabuk bini sak aro naijagwi tongo. Patimungno twinai bujaknai Kamal Hussain Chaudhary ni bihik erani PS o bwta okra khobwi bubaswi tei bubainani mungwi mamla boksingkha. Tai borokno kwrak bwsai kwrak majra bo sankha. Amchaini lukurokni bisingtwi teibo saimankha bunai bwta okra Zakir Hussain Chaudhary Congress bodol no chajago. Tai ayang bujaknai Zakir Hussain ni buphayung Kamal Hussain Chaudhary hwnkhe BJP bodol no chajaknai. Sal kolok romwi bwta okra Zakir Hussain buphayung Kamal Hussain no kok sawi phemlogwi Congress bodolo tubumaya wngmani bagwino obo twi hai patimung patikha hwnwi sawi khna rwkha bujaknai Kamal Hussain Chaudhary ni bihik Gorima Begum. আজকে মানে 3-5 দিন হয়ে গেছে কি আমার একটা ছাগল পাই না। 3 দিনের কিন্তু আমি তারার কাছে ছাগল দেখলাম, দেখার পরে আমার স্বামী গেছে ছাগল আনার তারার বাড়ি। ও ছাগল তারা না দিয়া তারা তাহলে মানে ধরিয়া প্রচণ্ড মারধর করছে, করিয়া ছাগলও রাখছে, লগে একটা মোবাইল আছে, মোবাইলও রাখছে। রাখিয়া মানে তাহলে এখন এই যে অবস্থা করছে মারিয়া, তারা তিনটা চারটা মাসে মানে রাস্তা তানে ধরিয়া ধরিয়া মারছে, ছাগলও দিছে না, বরং তারা মারছে, মারিয়া এরকম করছে। মনে হচ্ছে তার আপন ভাই যে তাহলে এরকম মারছে, যে এটা কোনো মানে দাগি মাইর তো হয়তো তাই আজকে দুনিয়া থাকতা না। তে তার কেউ নাই দেখে মানে আমার দুটো মাইয়া আছে, আমি হয়তো মানে এই উচিত শাস্তি চাই তারা, মানে এই বিচারটা আমি চাই। এখন আমি বর্তমানে এখন আমি ডিস্ট্রিক্টও আছি, বর্তমানে। আপনারা তো এখন জেলা হাসপাতালে আছেন। হ্যাঁ। আপনার স্বামীর কি নাম? কামাল হোসেন। তো আপনার স্বামীরে মারছে কে? তার বড় ভাই মারছে, এরপরে জাকির হোসেন তার বড় ভাইর নাম, এরপরে তার বউ হইলো ফাহিমা বেগম, এরপরে দিকে তার কয়জনে মিলে মারধর করছে? তারা চারজনে মারছে। তো আপনারা থানাতে মামলা করছেন নি? তিনজনের আমি নাম দিছি, মাইয়া আছিল, তো মাইয়ার নামটা আমি দিছি না। তারা সবার হাতে লাঠি দিয়ে আমি পাইছি। তারা কোন থানাতে মামলা করছেন? আমি ইরানি থানাতে মামলা করছি। কার কার নামে মামলা করছেন? মানে তার বউ, মানে আমার বাসুর, তারপরে আমার জাল, এরপরে আমার বাসুরের ফুলার নাম। বাসুরের কি নাম? জাকির হোসেন। আর জাকির হোসেনের ছেলের নাম কি? তোফাজ্জল হোসেন। আর কার নামে করছেন? ফাহিমা বেগম। তিনজনের নামে করছেন। তখন আপনারা কি চাইতেছেন? আমি এটার বিচার চাইতেছি। তো আপনারা ছাগল কয়দিন ছাগলটাও দিছে না, তারা একটা মোবাইলও নিছে, মোবাইল যে নিছে, আর এখন গেছে আনাত, মোবাইল দিছে, মোবাইলটা নষ্ট, আমি এবার তার কাছে পাঠাচ্ছি। ছাগলও দুইটা, এখন একটা তার কাছে মিলছে, আর একটা এখনো মিলছে না। ছাগল আটকে রাখছে আপনার বাসুরে? ও, আমি আপনার স্বামী গেছে আনতে? আনতে গেছিলাম। তারপরে মারধর করছে? মারধর করছে, ছাগলও দিছে না, মারধর করছে। এর আগে 10 দিন আগে আরেকটা ছাগল আছে, আমার একটাও আমি পাইছি। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 আগস্ট। মেগা লাকি ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.